Ini kan pasien kurang enak badan karena batuk. Nah, kita pijat begini ya kawan-kawannya, terpaksa pijat semua nih. Ini caranya. Ya. Mbak. Jari-jari tangan dipijat karena kurang enak badan tuh kan, peredaran darah kurang lancar. Kalau batuk tuh karena panas tuh, kurang minum air. Nih, sakit enggak? Enggak. Enggak. Ujung-ujung jari. Tangan sebelah satu lagi. Nah, cara tangan dipijat seperti ini ya kawan-kawan ya. Ini nih. Nih, sakit enggak bagian lambung nih? Enggak. Mungkin di kaki kan nih. Ujung jari pijit semua. Kaki lagi. Bentar. Ini pakai face care boleh juga ya teman-teman ya, supaya enak di kaki, licin kita memijatnya. Nah, ini untuk pinggang di balik ini. Terus ini tapak kaki, tekan nih. Di sini lambung sakit enggak? Enggak. Di tenggorokan mungkin. Nah, itu batuk kan? Batuk ya. Pegang tangan gua. Dulu. Ini bagian kepala. Nah, sini nih. Bagian hidung tenggorokan. Sakit enggak? Sedikit aja. Sedikit ya, batuknya nggak terlalu parah. Iya, sedikit aja. Sedikit. Ya. Ini pernapasan. Aman. Kepala. Aman. Punggung, lutut dan pinggul. Jadi batuknya tuh masih ringan, tergolong ringan. Kalau di sini sakit parah, berat. Kaki satu lagi. Ya, bagian pinggang di sini ya. Tekan sini dulu. Ini kebetulan pasiennya tidak sakit pinggang ya, jadi nggak sakit ditekan. Ini tekan semua. Bawah telapak kaki. Ini sakit enggak bagian lambung? Enggak. Ini kepala. Nah, ini dia bagian telinga, hidung, tenggorokan. Sakit? Aman. Ya. Berarti batuknya tuh nggak parah banget, ya kan? Iya. Agak-agak mau flu aja kan? Nah, ya betul. Gejala baru. COVID jadi enggak. Enggak. Ini kan di sini. Ini supaya mengembalikan imun tubuh sehingga tidak terserang flu. Nah, tidak terserang batuk. Jadi dipijat gini kan badan lebih enak.
kena kan tadi kan sudah kurang enak. Punggung balik. Urutkan dari punggung ya, dari belakang sini. Tuh gitu kan. Ini tekan begini. Gitu ya. Di sini juga. Ini semua ya teman-teman nih supaya badan fit, tekan nih kayak 3 kali lah semua titik-titik ini. Terus yang pinggang nih ke sini, dari sini ke sini ya. Terus ini untuk oksigen kotak ini dari bawah ke atas, dari bawah ke atas. Telinga juga dipijat ya, telinga ini nggak boleh sakit ya. Kalau ada sakit tuh ada penyakit daerah lancar, daerah darahnya kurang lancar di telinga. Terus tekan di sini dan di depan. Terus kepala tekan gini. Sampai di sini. Gitu ya teman-teman, supaya badan lebih enak. Terima kasih. Yan, yan nakiwala yung nakalam eh.